يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال syahdan, seyugianya atas sekalian orang yang mukallaf. Halaman 4 di atas lah. Jadi seyugianya atas kita yang sudah mukallaf, balik, berakal. Napa jasidin mengenal yang yakin bahwa sesungguhnya Nabi kita Muhammad SAW itu manusia, artinya bukan malaikat. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, artinya dari golongan manusia juga, bukan malaikat. Karena nabi-nabi, rasul-rasul diulah malaikat, manusia itu modelnya nyaman balasan. Malaikat presiden biar. Nah, ya Allah. Jadi diulah manusia supaya kada kau balasan lagi, Karena nengaran manusia itu ada bisi kehendak, syahwat nafsu, ya Allah. Nah, tapi ada nang kawa merem, ada nang remnya blong. Ya Allah. Itu. Yang laki-laki, jadi Nabi kita laki-laki, lagi merdeka, bukan jadi sahaya atau budak. Beliau adalah anaknya Abdullah yang dizahirkan di dalam negeri Mekah. Ini wajib dikenal. Dan kuburnya di dalam negeri Madinah. Ini secara ringkas nang wajib kita kenal. Lagi diberi wahyu oleh Allah Ta'ala kepadanya. Nah, jadi sidin nang diberi, jangan dipadahkan basamaan lawan Sayyidina Ali, atau dipadahkan tasalah julung. Nggih, nang berhak nang seharusnya tuh Sayyidina Ali ujarnya nih. Kenapa jadi takkan Nabi Muhammad? Jadi dipadahkannya Jibril salah wesel. Nah, jaka ibarat namanya itu napa? Ibarat nang kita nih, biasa napa pawan paket kah? Ibarat kita nih manusia. Nah, jadi Jibril dipadahkannya salah julung baros. Cuma anehnya, amun Jibril salah julung, kenapa Allah Ta'ala melihatkan? Kada menagur-nagur, maka lawas 23 tahun lebih, ya kan? Salah julung baros, Tuhan melihatkan. Coba kita pikirkan itu etikat nang sami itu nyata benar sasat. Masuk akal lah. Jibril salah julung, Tuhan melihatkan, berarti Jibril lawan Allah Ta'ala itu apa kait ngarannya lah, berarti Allah Ta'ala dan Jibril apa? Nah, ada bakait, berarti ada amanah. Ini mustahil. Ada jenang sama itu baka yakinan baik tikat. Nggih, nyetopang nyenangaran belum dapat hidayah, nang salah tuh rasa bujur, nang kada masuk di akal, ditolak akal, rasa pas. Ini keamunnya sudah nang belum dapat hidayah. Model kita menuju sesuatu juga, ya Allah, rasa pas saja jalan, padahal sasat kadang-kadang tablik-bulik kita. Itu
Makanya batungguan kita nang bangaran berdoa ihdinas siratal mustaqim. Minta hidayah itu jangan bapak palih. Minta hidayah itu kadada bejerda. Minta hidayah itu sampai ke puting mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Artinya sampai husnul khotimah, istiqomah, lurus sampai ke puting. Minta hidayah Tuhan. Barataan minta. Ya Allah, sampai nabi-nabi disuruh minta itu. Ya Allah, apalagi sama kita nih ini. Begininya kada bahimat benar. Sedangkan nabi dan rasul saja disuruh selalu minta hidayah. Apalagi Allah sudah membatasi innaka la tahdi man ahbabata walakinnallaha yahdi man yasha. Sama apa Nabi ya berkeinginan supaya Abu Lahab itu berislam memerintah dengan gampang. Ya Allah, maka kabarnya kadang di masa itu aja sampai hari kiamat. Ya kan? Nangaran ceritanya dah. Nangaran kisahnya bukan nang di zaman Nabi waktu itu ya, sampai hari kiamat tahuan orang lawan Abu Lahab. Sama apa perasaan hati Nabi, jangankan lawan Marina, ya Allah, lawan nang orang nang nyata-nyata seperti Abu Jahal aja Nabi tetap berusaha semaksimal mungkin supaya Islam, apalagi Marina. Jadi lagi diberi wahyu oleh Allah Ta'ala kepadanya, serta menyampaikan ia atas sekalian makhluk. Oh, banyaknya. Jadi bukan manusia aja yang dibawai, diajak oleh Nabi sampai kepada bangsa jin sekalipun. Ini baik nang jin tadi cocok aja liur, maksudnya cocok aja di pandiri lah. Takkan nang kada cocok di pandiri. Nah iya, nang bisa dikacaknya di batis lah. Lalu pilih ya lalu berjalan, dikacaknya di gulung. Nah iya, nang ilat tajulur tak. Ay jin ada gampang-gampang. Ya kalau maka sealim-alimnya jin tetap napa model bisa berdusta juga. Itu ya, sealim-alimnya jin tetap bisa berdusta juga. Makanya jin itu ibarat masuk surga, dianak di halaman surga aja kada masuknya. Jin itu dimasukkan ibarat masuk ke surga itu di pelatar-pelatar aja. Jadi manusia yang memenuhi dalamnya alhamdulillah. Itu alhamdulillah. Jadi menyampaikan ia atas sekalian makhluk dan kepercayaan pulang serta siddiq. Jadi amanah Nabi kita. Jadi menyampaikan itu namanya apa? Tabligh. Menyampaikan kepercayaan serta siddiq. Nah, siddiq amanah tabligh. Lagi bijaksana. Dan insya Allah lagi akan datang jua bicaranya kena jesin nang taluas nang terpanjang kisahnya tuh kena. Ini secara jumlah globalnya aja dulu. Syahadat bahwa sesungguhnya Nabi kita Muhammad SAW adalah kesudahan sekalian Nabi dan Rasul. Jadi pahabisan sama sekali. Kuntu awwalan nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'th. Kuntu awwalan nabiyina fil wa akhirahum fil ba'th.
pamulaan sidin, tapi dilantik, dibangkit, diutus pahabisan. Itu Nabi kita. Jadi Nabi kita kesudahan segala Rasul, dan tiada harus orang yang menjadi Nabi dalam zaman Nabi kita Muhammad SAW. Jadi kada boleh tadua di zaman Nabi. Kalau Nabi-Nabi bahari kan bisa tadua ya lah, bah seperti Nabi Musa lawan Nabi Harun misalnya lah, tadua bisa berdua. Tapi kalau di zaman Nabi satu-satunya sidin, satu-satunya sidin. Dan harus Nabi yang dahulu-dahulu itu mewujud di dalam zaman Nabi kita Muhammad SAW. Nah, jadi kalau Nabi-Nabi bahari harus saja mewujud, harus saja bertimbul berdudi di zaman Nabi kita Nabi bahari. Tapi kalau di zaman Nabi Muhammad kada boleh ada Nabi, ya kan? Maksudnya kada boleh ada Nabi itu Nabi nang diulah bahasa gitu nah. Lalu dua kada boleh. Nah, tapi kalaunya di zaman Nabi Muhammad harus saja Nabi nang bahari dijahirakan pulang, dijahirakan. Seperti Nabi Allah Isa alaihi salam di ketika turun daripada langit kepada bumi serta menyungguhkan kepada syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi artinya menyungguhkan untuk mengkuatkan, sempurna sudah, cuma mengkuatkan, memperbaharui. Itu memperbaharui. Itu Nabi Isa alaihissalam. Jadi kadang-kadang Nabi Isa itu baulah syariat badudi kada. Kadang-kadang apa aja kita mengulah badudi. Makanya seperti waliullah, misalnya seperti Abah Guru, ya Allah. Nah, sidin itu termasuk mujaddid nang 100 tahun ada yang memperbaharui hal-hal Islam, semerak Islam, semerak Islam, rami Islam itu rami. Kada sunyi senyap kada. Jaka apa aja kita perayaannya, ringkasnya apanya aja. Nah, itu 100 tahun ada yang mujaddid, artinya nang memperbarui akan hal-hal keagamaan. Itu ibarat ada juga belum tentu di bumi kita, bisa di daerah lain, bisa di daerah yang lain. Jadi menurut Abah Guru Bahari Yazidin 100 tahun yang pertama di zaman kita di sini, nah Yazidin seperti Datuk Kalampayang Yazidin nyambat Bahari 100 tahun yang kedua seperti Guru Kashful Anwar, dikasih aja bahasa Yazidin. Berarti yang ketiga, nah itu ya Allah. 100 tahun yang pertama Datuk Kalampayang, yang kedua Guru Kashful, yang ketiga, nah itu keyakinan kita. Ya sidin sidin kan menyambat bang, ya kan? Sidin kan menyambat diri sidin bang. Cuma kalau melihat ciri-cirinya, nah itu tanda-tandanya, ya itu sudah ya Allah. Mbah nang maulah nangaran burdah memasyarakat siapa sebabnya, maulid siapa sebabnya, ya Allah. Wirid-wiritan nang menghidupkan wiritan, nang meratibul haddad, wirdul latif, hizib nawawi, macam-macam nang hizib dalail dan sebagainya, siapa yang menghidupkan itu, ya Allah. Nang membuka itu nah siapa? Sebelum Abah Guru itu kan nang seingat tulun ben kada ada orang nang bawa umrah tuh. Ibarat ada bawa umrah tuh bulan Ramadan aja. Imam Sidin memulai umrah, nah lalu enggih haul wali adalah bahari itu nang gana-gana ada. Imam Sidin memulayakan seperti mahaul Seseman Al-Madani.
Nah, mulai situ haul datu ini, haul syekh ini, kubah ini, itu sidin nang memulayakan. Lalu rame nang haul-haulan sampai kepada nang ziarah kubro karena sidin itu barikan ziarah kemana, misalnya ke ujung Pandaran misalnya, atau ke Tenggarong, atau ke Bali mau. Kalau nang Bali nang di seberang mulai Bali mau daerah Kandangan tuh lah ya, termasuk Kanada juga, Kandangan dalam itu ya Allah. Betul pulang daerah apa Batu Licin ya Allah. Nah itu Dato Muhammad Arsad Lamak ya Allah. Itu sidin memulayakan. Nah jadi semerak nang ziarahnya, mahaulnya, acara-acaranya, itu sidin nang memulayakan. Jadi berapa pahala sidin itu ya Allah. Jaka ibarat tentang saham sidin itu banyak benar, masuk ke rekening sidin berataan. Orang memulai. Sementara hadis Nabi kita Muhammad SAW mengatakan, siapa-siapa memulai di dalam kebaikan, siapa yang memulai di dalam kebaikan, sejumlah berapa yang mengikutinya, maka nang memulai tadi dapat jatah terus. Makanya kita nih hati-hati juga ya Allah, jika di rumah kita menjadi pandangan, jadi sorotan oleh bini anak kita. Jadi munnya bagus kita ditulutinya. Sebaliknya naudzubillah munnya kada bagus ditulutnya nawata. Jadi istilah bahasa orang Bali itu jangan bina hantak baula-ulah idabul. Bahasa orang Bali jangan hantak baula-ulah idabul, artinya gawian nang kada ba. Karena berapa kita nang menuruti, nang mengikuti berapa, nang menuruti berapa. Apalagi sampai ke anak cucu. Begini ya. Tapi berataan itu nang masuk modal investasinya adalah nang masuk wadah abah guru, insyaallah segan kita berataan. Insyaallah segan kita berataan. Kenapa? Sebab karena jangankan nang sidin nang sudah wafat, waktu sidin ada gin itu segala amal ibadah bacaan dan sebagainya beliau niatkan sudah untuk muslimin muslimat. Coba. Padahal nang dihadiahi ini orangnya belum meninggal. Lalu bahasa sidin bare, seandainya nang dihadiahi mati bedolo, nya kena takajud dalam kubur. Maka undang kada baca Quran, kenapa ada pahala Quran? Maka undang kada lebih banyak bersalawat, kenapa banyaknya pahala salawat? Maka undang kada bersedekah, kenapa ini pahala sedekah? Karena guru paguruan sudah menyiapkan. Paguruan sudah menyiapkan yang demikian. Itu lihat ya, rahmatnya nang sama itu, kasih sayangnya seperti itu. Jadi wajar aja seperti sidin dibalas Allah Ta'ala luar biasa. Luar biasa balasan Tuhan. Nah jadi ya sidin jadi Nabi Isa diturunkan dari langit kepada bumi serta menyungguhkan kepada syariat Nabi kita Muhammad SAW, ya kah? Jadi harus juga tadi ya Allah, ada Nabi yang dahulu itu mewujud di dalam zaman Nabi kita, itu harus saja. Cuma kalau tak dua jadi Nabi kan ada. Ketika hampir hari kiamat halnya
membunuh Dajjal laknatullah alaih. Itu jadi Nabi Isa itu diturunkan untuk diantaranya menyempurnakan memperbarui syariat Nabi Muhammad dan ditugaskan membunuh Dajjal. Itu. Kalau dalam kitab apa tuh Fathul Majid kan rasanya ada yang kira-kira di situ tuh. Nang aslinya bentuk Dajjal itu pian ya Allah, langaran lautan itu tiga nih mata kakinya nih ya lautan. Nang dalam-dalam dah saking gonolnya Dajjal dah. Nang aslinya apa? Awaknya tuh lautan nang dalam tuh tiga apa nih? Nah. Nggih. Dan di dahinya batu lisan kafir bagi nang kasyaf melihat. Nggih, kafir. Jadi Dajjal itu termasuk ujian yang gonol juga bagi manusia. Ujian yang gonol bagi manusia. Apalagi kalau hati kita dipenuhi dengan mencintai selain dari Allah, itu berat. Apabila hati kita banyak cintanya kepada selain dari Allah, dapatnya Dajjal ini bisa terpengaruh. Misalnya kita ini cinta sehat, kita ini ketujuh lawan sehat, ketujuh lawan sigar bugar. Di ketika Dajjal, di ketika kita garing, di ketika kita sakit, Dajjal datang, hendak napa jadinya. Sedangkan kita ketujuh lawan sehat. Cuma ini bersyarat umpat undai kamlah, baiman luan yundalah, kam percaya luan akulah, bah ringkasnya menang dasar menang cinta lawan dunia tadi, cinta sehat, cinta harta. Jangankan nang percaya, katiak Dajjal dicium. Naudzubillah men. Orang cinta lawan sehat, coba mana kada berduit, garing pulang, Dajjalnya bim salabim baja payanya, nggih, ain nang lompo japainya langsung kau buka. Tekan orang minta banyolon kita, nang sakit batis, imba kita bari, aroba banget. Bagus sama itu panglah. Di mana bagusnya supaya jangan supaya jarak orang minta banyak ya lah, itu supaya jarak. Karena kabul doa itu termasuk ujian juga. Khawatirnya kalau pindah lanjuran istidraj, khawatirnya. Maka bagak pulang menunda aja berdoa. Tahu ikam aja, menunda berdoa, tahu ikam artinya ada harapan kabul. Itu kita. Masuk inya si Dajjal nih. Kemana masuk? Ke rumah sakit. Berjalan rumah sakit sekitar. Ya, hendak kenapa? Sembuh. Apa kabar? Kada kata sambah lawan Dajjal tadi. Bah ringkasnya. Nggih. Kita kada usah nang itu biarlah. Orang tuh kesusahan. Susah luar biasa susahnya, kada sing duitan. Ada orang membantu dari barangnya, ya Allah, harata sujud syukurnya, maka kada beuduan sujudnya, dapat duit takajud. Wah, apa bahasanya? Uang kaget, duit takajud, uang kaget. Bah, sujud syukur. Luar biasanya menangis-nangis di hadapan orang yang memberi ini itu teh. Itu misal. Apalagi Dajjal hendak napai kam jadi Dajjal. Hendak amas, hendak intan, siap. Tapi bang dari syaratnya ikam percaya Allah di aku. Nah,
Maka di ketika itu iman manusia sudah lemah, rapuh, cintanya lawan dunia. Ini. Jangan nangkaina dajjal nang wahinin kita ya Allah. Berapa banyak daripada saudara-saudara kita hakun kada sumbayang asal dapat gawian. Biar aja membuka aurat asal dapat gawian. Membuka aurat asal dapat gawian. Misalnya aja Bang lah, misalnya pemain sinetron misalnya, padahal orang Islam, ujarnya pakaiannya begini juga, ya kan bajunya nang sama ini juga, padahal ya Allah alanya tuh ala apa baju tadi, ala ke barat-baratan, hakon nang sama itu nah, han demi apa? Duit, demi nama, karir. Hakun aja nang Islam seorang kenapa terkebelakang itu nah ya, makanya akan ada bahasa apabila sudah yang demikian napa jar menghalalkan segala cara, naudzubillah. Itu karena hubud dunia ini tadi kan belum lagi zaman dajjal pian, belum lagi zaman kita ini sudah ya ada artis, pemain film, sinetron dan sebagainya. Amun wani, maaf minta ampun, amun wani pemain panas dingin garing artinya menwani pemain panas bayarannya apa? Apalagi di luar negeri sana, pian kada gampang-gampang, lenyak karena kulai, menahakon. Ini demi karir. Karena nang kita bicarakan di dangsana kita, amun nang orang lain agama sudah lakum dinukum waliyadin, terserahnya aja. Ini nang dangsana kita nang seagama nih bari maras ya Allah, karena usaha, karena harta, karena karirnya, karena namanya, sehingga modelnya agama tuh di mana lagi anaknya, akhlak tuh di mana lagi anaknya. Itu. Naudzubillah. Belum lagi dajjal turun, amun dajjal turun makin ngebian hendak napa? Nak terabang bawanya. Ya Allah. Sama apa ya anak cucu kita nang sama itu ya lah. Ini anak cucu kita menemui nang sama itu nah sama apa imannya ya? Sama apa imannya ya? Babinian ya Allah nang cinta muha glowing takana hibah lawan jerawat, hibah lawan plek, kasih itu kemarin sudah kada mau ampeh ya datangnya dajjal ya Allah, ujar dajjal kadang aleh undak pucup dahinya langsung glowing, banyak ada menyorong, banyak menyorong, maka dajjalnya bebolang haulang. Mbaknya mesti menyerupa apa selera orang yang lah, menselera orang tuh bina model tuan guru juga nya bisa mangoy, tau lah angoy, binatang apa ngarang angoy itu, bonglon lah, bonglon. Napa selera orang? Ya, jadi kada perlu lagi nang operasi bedah plastik, kada perlu lagi perawatan langsung bim salah bim, sama biar. Cuma syaratnya beriman lo nya, percaya lo nya, umpat lo nya, itu aja syaratnya. Ngeri benar.
Yang diantaranya ya Allah, Nabi kita SAW menjanjikan, ujar Nabi, barang siapa membaca suratul kahfi lah, suratul kahfi malam Jumat atau siang Jumat, insya Allah dia selamat daripada fitnah Dajjal. Insya Allah selamat daripada fitnah Dajjal. Jadi malam Jumat atau siang Jumat. Mudahan dapat taufik kita ya Allah. Takutan, apalagi kita niatakannya nengaran bacaan suratul kahfi kepada anak cucu. Hanya innamal amal bin niat. Jadi kalau kita aja kita niatkan kepada anak cucu sampai hari kiamat, Allah Ta'ala kuasa aja. Kalau bina malaikat maha bah jangan ngejar baca suratul kahfi sampai hari kiamat lah anak cucu. Aibin jangan memang suratul kahfi kalau Allah sebingin apa yang kita niatkan ya Allah. Berniat ya Allah, nah suratul kahfi asalkan anak cucu juga sampai hari kiamat supaya nampak selamat daripada fitnah Dajjal. Takutan kita, jangan ganang anak cucu kita sama menghadapi. Ayo menang pas nang tapalipit tagapit tapada sakna itu biar kadakah ya Allah melayang iman. Naudzubillah, naudzubillah. Itu diantaranya ya Allah supaya selamat daripada fitnah Dajjal. Dajjal itu tempat nang kadakawa dimasukinya dua aja, Makkah Madinah, bangsa di Kalayan bah. Jadi jajakannya doakan mudah-mudahan orang Kalayan diampuni Tuhan ya Allah. Jadi wilayahnya tuh bang, jajakannya pian nyenang kata kau masuk Dajjal tuh Makkah Madinah itu aja menurut hadis Nabi kita lah. Nah jadi Nabi Isa ditugaskan untuk membunuh Dajjal. Kemudian kata Syekh rahmatullah alaih wa alihi wa sahbihi wa hizbih wallahu alam bisawab. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, doakan ulun serumahan, doakan ulun sekeluargaan, doakan ulun sekampungan. Mudah-mudahan diampuni daripada segala dosa, kesalahan zahir dan batin, dan mudah-mudahan kita semua diberinya rahmat yang luas, kabul segala hajat, selamat dunia akhirat, mendapat syafaat Nabi Muhammad. Amin Allahumma amin. Husnul